Odi khomota na den pur naya nge sung pura ti pura kana kina nge dol kak lai mai yang ma hai nge si ta ko odi khomota na motam khale khale ke omo আপনি বাকি ফাইন্যান্সিয়ালি খরা কাম কলগো khulumka mo tini chele khola ang phaimani ke haise tini o lama norok buskang thangang ga nuknai oro watui phaika hingke drain system kurui tui thangman kurui yangmai hatai kesaro pukri hai tui ka watui phaya puro osubida ni phano watui phake tabuk to rainy season tabuk markhana osubida ngo thangla sinan khro dirgo dini bongni dabi tongoni oro amano khlanyani borok sahodra agini simi borong dabi khlai tongoni hingke tini ang nanyan ma phaka phainai tabuk kokungkha olama tabuk immediately khana thalja tongkhangeno romjaknai ang olama MD singman pore tini phainai nu phaka kokubunyo osubida ni bagani borok asek bongni dabi tongoni tini omono ang sajaga tini olamao tabuk khana saljan sonin jimik romjaknai ba o kamini joto takuk te bukuk sangmate okra sakra jotono nang koyo norong ni oro lama khalanyan phaipru norok jotono sohiji ta khalaiei norong ni bahike subida ngnai norong ni lama norong ni thik khalanyan ladi aya daga kuno mungsa manai rok kamaya tei sing saimano mohai samung sarkarni samung khalanyan tangangke kisamisa objection nok phayo deramung nok phayo kisamisa themarang nok phanyan chesta khlayo abhai rok norong no pot root ma khlanyai khalainai jate nongni lama norong jaunai 2-3 mas ni porte oisa hai nos tongunyai mas hayatui olama norong ni himnani nongni cha abon bagai angkonyai mungke nongni olama tini engwa khnai je tongmani bongni ultimate engjak omongnai ang belakhan khasrangka tini borong no dimana ang tini phainai omo je kostong jongmani mo khana salsan chiming romjagnai borong no ang lama kaham himnan bagai riman bagang tini khasrangjak te tongthokjak besok estimate all apane estimate ang tabu bo nayako estimate thopai kengke ang na actually bebang no ongjak engineer anjago tongo anjago tongmon ang takti pejege thaimangala ang te kasia bathan mura nanya phaimani ang yak lai nanya phaiman bagai o jagan estimate anjago tabu kuroi manano immediately no anjago sokonyai o amjani joto chini monitoring committee chongjak te okra sakra jotono abo sokonyai norok nai manai bebak abo nanyo abo mutebek no samung khalai nongni lamono khalai nongni horon dai to parani ke kuno te kuno dabi abhai to datong lamano kare Honestly, lamano kare apatat nongni okamili an no kuno dimen thuya ko barbeli kisa sahaja kintu barbeli to nya kisa nini sejak ngan nangnai main link ke to lama chini gorne am to main tab lama baitui আর যেখানে যেখানে ট্রেনিং রাখ ট্রেনিং যে ডিমান্ড খালাই রহমানি আর ট্রেনিং উংবো ইমিডিয়েটলি নখর ফেনে এক মাসনি বিচিঙ্গো বংনে আরো যেখানে রাখ আং পারান বুম মেনশন খালাই ছাইমানো ধনিরামপুর বিসি কমিটিনি মইনা মুরাও রংমালা স্কুল মুরাও রামনগরনি রামপদও তেই বাজার সেট কয়েকটা খালাইজাংনাই দङ আবর বেবাক এক মাসনি বিচিঙ্গো ওंनि थांनाय agide MDC rok to amo haike asuk guri pararok guri naya ke tabu je nang MDC katalung manjagulo asuk ke pararok guri nai tongo mane lukurok ne jengjal no tine nang kok sai tongo ba bongni khorang no ti sai tongo abono jengjal no sokomana ni nang sai tu tongo ke abo ki tamo tipra mothan phasing ti da dagi jang na ese nang candidate ese khorok che MDC hinai no nang lukurok no subana hinai no nokhorka na agini MDC MLA rok khada khalai abo to an knowledge of
But o amsani borok ano borok no naikolnani amsani naikolnani bagi MDC hisabai chong roka an duty an kortoibo ang abo khalai tongo jekhana ang borok no gosi thangjak ang je mansak sa tongnai khalainai ani awtani je tongmani ani shoktin bising je tongmani ka ang khalainai sini phanni phataro hingka abule ang khalaimaya kubui kok jeta abono ang kubui mane tam hanani mitha asas jeta mane abo tha to roimaya ang je mansak khalainai boni je problem solve khalainani cha chogui tongo tei khalainai ar borok wano subanan nangnai borok subai hingka ang bo sachungna mangla Bela kira.